número 1 acaba de desestimar eh el recurso que interpuso eh, Vitrasa, Viguesa de Transportes Social Limitada frente ao Concello de Bico. Eh Vitrasa reclamaba a través de los tribunales eh 19.253.893 euros. Lo planteaba como eh, indemnización Eh, además, pedía intereses, además de esta cifra, ¿no? como indemnización por la inoperatividad en los tiempos de, de la pandemia. Y, y el contencioso, el juzgado de lo contencioso administrativo número uno, eh, lo, lo desestima íntegramente, lo desestima en su totalidad. Es cierto que esto es primera instancia, está en el contencioso de Vigo, todavía es. é susceptible de ser recurrido, pero a sentencia avala dos decisiones que tomou o Concello de Vigo. Eh, había un desequilibrio económico-financiero como consecuencia de la pandemia en los tiempos eh, de, de, de la recursión en la pandemia y el Ayuntamiento tomou dos decisiones. Primero, ampliación de cinco años en el período de la concesión, Y segundo, el Ayuntamiento le, asigna, le asignó a Vitrasa una compensación económica de 5.697.000 euros. Contra esta situación, Vitrasa pedía 19.253.000 euros adicionales. Pues el juzgado dice que no a los 19.000. millones 253.000 euros adicionales que pedía Vitrasa, pero además ratifica la correcta operación del ayuntamiento y las correctas decisiones del ayuntamiento, ampliando en cinco años el período de concesión y estableciendo una compensación de 5.697.000 euros. Y, por tanto, nos da la razón íntegramente al concello en las decisiones y no acepta la demanda de vitrasa de 19.253.000 euros adicionales de compensación á empresa.